Liisa. See surematu kunstiteos loodi Leonardo da Vinci poolt aastatel vahemikus 1503 kuni 1517. Sellest ajast, kui ma seda esimest korda Luuvris 22 aastat tagasi nägin, meenub mulle kaks asja. Esiteks see meeletu rahvamass selle pildi ümber, kes kõik püüdsid sellest osa saada. Aga teiseks ma mäletan seda tunnet, et see pilt oli veidi suurem kui pilt ise. Ja põhjus oli selle pildi raamis. See raam ei olnud esile tükkiv, aga ta kuidagi oluliselt täiendas seda pilti. Ta imesin sinna pilti sisse ja avardas üheaegselt sisse tõmbamisega. Ta oli ühtaegu nähtav ja nähtamatu. Kummatigi, kui ma mõtlen eelarve poliitika peale, siis meenub mulle see pilt ja see kogemus. Pilt ise on Eesti elu kogu oma värvikirevuses ja eelarve poliitika raamistub seda ümbert ja tagant. Seda, et Mona Lisa on maalitud paplipuust alusele, mida ka tagant poolt ümbritseb raam, saime teada loomulikult hiljem. Aga see tagumine raam on määrav olnud selleks, et see pilt on sajandeid vastu pidanud sellisena, nagu ta on, ja ei ole moondunud või kooldunud millekski koledaks. Eelarve poliitika peab tagama selle pildi säilimise igas olukorras. Seetõttu peaks see kergesti puruneva pöögipuu asemel olema pigem tehtud saarepuust, mis on tugevam kui tamm ja samas kui oluliselt vastupidavam. Selleks, et pilt ise ei mõraneks. Riskianalüüs, reservide piisavus, paindlikus eelarve sees on kõik loomulikult väga olulised, aga vähemalt sama oluline on mentaalne valmisolek saamaks hakkama ootamatustega. Sest rabedus saab tihti alguse peast ja hirmust tundmatuses. Kas me peaksime panema kõik oma kaardid sellele, et majandus kasvab järgmine aasta täpselt 2,2% ja pettuma või veel hullem hüsteeritsema, kui läheb täiesti teisiti? Või peaksime olema pigem valmis ootamatusteks, mis teadupärast on üks elu põhikoostis osasid? Mitte purunema kildudeks? Olema antihaprat, kui kasutada filosoof Nicolas Talebi mõtteid. Ehk siis mitte lihtsalt jäigalt vastu pidavad, vaid igast eksimusest, igast ootamatusest õppima ja veel tugevamaks muutuma. Aksepteerida vigu, oodata ootamatusi. Ka Mona Lisa on pidanud üle elama ootamatusi, kui nii võib öelda. Mingil hetkel hakkas pildi üleosast juukse piirini jooksma pragu. Ja kuskil vahemikus 18. sajandi keskpaigast 19. sajandi alguseni vahetati välja pildi tagune raam ja pildi sisse paigaldati kaks pähklipuust liblikakujulist kiilu, mis niiskusest tuleneva kahjustuse stabiliseerisid. Iseenesest väga lihtne, aga väga nutikas valik. Kui kunstniku hingega kaasnev loomingulisus ei ole võib-olla eelarve poliitika kontekstis kõige parem metafoor, sest viitab liikselt loomingulisele raamatupidamisele, siis nutikus võiks olla küll. Üldintelligentsus ja praktiline intelligentsus on ortogonaalsed, ehk üksteisest sõltumatud. Me võime küll osata lahendada teoreetilisi probleeme ja mõtiskada filosoofiliselt selle üle, kuidas asjad võiks olla, aga kui me ei tunneta muutusi meie ümber ja ka eriste olulist ebaolulisest, jääb sellest väheks. Oma elevandiluu tornides ei pruugime mõista, mis päriselt meie ümber muutub, mis on oluline. Kliendi suhted ja partnerussuhted on kriitiliselt selleks, et seda mõista.
selleks, et ära kasutada riigisektoris olevat kollegiaalset praktilist intelligentsust, tuleb mõista seda, et eelarvepoliitika ja valdkonnapoliitikad on üksteisega äärmiselt tihedalt seotud. Sama tihedalt kui kunstniku pintsli otsas olev värv peaks imenduma pildi sisse, sest raha ja strateegiline vaade ei ole eristatavad. Püüd seda teha, imeb elu ja sära välja mõlemast, nagu hämardaks keegi kunstisaalis valguse. See, kes mõistab tervikut, omab edukätt. Nagu me teame, on kunsti objekti esimene attribuut see, et ta loob katkestuse ise enda ja sünteesimata mitmekesisuse vahel. Läbi struktuurse eelarve tasakaalu saavutame me selle, et eelarvepoliitika vastab majandustsüklile ja nominaalse ülejäägi ja puudujäägi kaudu silutakse tsüklit selliselt, et tuleviku potentsiaalne majanduskasv on suurem. Eelarvepoliitika üks pidevaid väljakutsed on see, kuidas selgitada keerulisi asju, kuidas teha neid heas mõttes lihtsamaks. On palju poeetilisi sitaate lihtsuse võlust, aga keerukuse juhtimine kui kompetents võib anda olulise eelise. Lisaks levivad niinimetatud nurjatud probleemid. Need on probleemid, mille sõnastasid juba aastal 1973 disainiteoreetikud Weber ja Rittel. Ja see tähendab seda, et sellistele probleemidele ei ole õige vale lahendusi. Need probleemid on tihti teiste probleemide sümptomid. Lahenduse pakkujal ei ole õigus eksida ja probleemid on unikaalsed. Ehk siis neist ei ole võimalik õppida. Sellised probleeme kohtab eelarvepoliitikas paraku päris palju ja kui need on segunenud poliitilisest ideoloogiast kantud põhimõtetega, siis on Eesti elu edasi viivaid lahendusi leida üsna keeruline. Aga me peame andma endast parima, et see nii oleks. Mona Lisa oli üks esimesi maale, kus portree taust ei olnud päris eluline, vaid välja mõeldud looduslik vaade. See oli selle aja kohta oluline innovatsioon, mis laiendas kunstnike väljendusvabadust määramatul viisil. Võime välja murda tänasest paradigmast, mõelda kastist välja, on väga oluline, kui see täidab mingisugust suuremat eesmärki, ja on kooskõlas ühiskonnas toimunud vajaduste muutusega. Õpetajate palgatõus, teadusarendustegevuse lisarahastamine, ravijärjekordade lühendamine, pensionitõus, lisainvesteeringud. Need on ju kõik mõistatavad soovid, aga olukorras, kus eelarve peab olema tasakaalus, maksukoormus ei tohi tõusta, Eesti riigi kulutase 40% SKP-st on Euroopa Liiduks madalamaid, ei piisa ilmselt isegi innovaatilisusest ja kastist välja mõtlemisest. Et soovid on isenesest loomulikud, sest kehtib Wagneri seadus. Mida rikkamaks saab ühiskond, seda suurem on ühiskonna ootus avalike teenuste kvaliteedi ja mahu järele. Ainult, et finantseerida saab seda kas maksutõusude kaudu, laste eelarve püsivusse puudujääki või kärpida püsikulusid. Eelarve revisjon isenesest on ju väga mõistlik viis, kuidas maksumakse raha eest hoida riiki võimalikult õhukesena ja teatud aja tagant vaadata üle riigi poolt pakutavaid teenuseid, nende kvaliteeti, nende eesmärgipärasust, nende mahtu. Ainult, et kas sellest kõigest piisaks nende lisavajaduste täitmiseks? Pigem mitte. Käesoleval aastal esitati Rahandusministeeriumile lisataotlusi erinevate teenuste laiendamiseks, uute teenuste loomiseks üle miljardi euro per aasta. See ei ole mingi 3-50, kui klassikuid citeerida. Kui me kärbiks täna personali ja majandamiskulusid julmalt, ütleme 10%, siis piisaks sellest kindlasti väga märkimisväärseks õpetajate palgatõusuks.
Samal ajal, kui iga aasta värsket raha peale ei tule, siis varsti on õpetajate palk keskmise palga suhtes jälle täpselt samas kohas tagasi, kus täna, sest keskmine palk lihtsalt jookseb eest ära. Nende vastuolude, seaduspärade, andmete, selgitamise ja tutvustamisega tuleb loomulikult vaeva näha, aga oluline on vältida ka analüüsi paralüüsi, ehk siis ette ära suremist andmete üle külluse tõttu. See viitab jällegi keerukuse juhtimisele kui olulisele kvaliteedi näitele. Ma loodan, et meie koos loodaval pildil on värvid omavahel harmoonias. Perspektiiv on paigas. Valgus on naturaalne. Pildil on sügavust, aga samas ei ole subjekt abstraktne. Pildistiil on pigem impressionistlik kui kubism või veel hullem sürrealism. Ja kunstniku inspiratsiooni allikaks ei ole seisev vesi konnatiigis. See on loomulikult minu subjektiivne ootus Eestile. Minu kohustus seevast on tagada seda, et pilt ei seisaks raamist seinal eraldi. Et pildi taga olev raam tajuks muutust niiskustasemes ja kohanduks vastavalt selleks, et pilt ise ei mõraneks. Ja et see raam ei oleks asi iseneses, et see täiendaks ja väärindaks pilti, imeks sind pildi sisse, nagu mulle tundus 22 aastat tagasi Luubris. Ma olen siin nüüd läbi lillede mõnda aega rääkinud visioonist, aga brändingu ekspert Bernard Kleini hinnangul huvitab klienti tegelikult sinu visiooni sõnastus väga vähe. Soovitakse, et väärtus päriselt luuakse. Viimased paar aastat oleme me üritanud väärtusloomet suurendada, püüdes välja vahetada pildiraami. Ma räägin siis tegevuspõhisest riigieelarvest. Värv ei ole veel kuivanud. Liim, raami ja pildi vahel ei ole ka veel kuivanud, aga juba on tunda esimesi pingeid pildis. Vabandan kõige ees, kes on pidanud viimase paari aasta jooksul ühel või teisel ajahetkel tundma frustratsiooni sellest protsessist. Aga ma usun, et need õhumullid ja ebatasasused on võimalik süsteemse tööga ära lihvida, sest eesmärk tegelikult on ju mõistatav teha mõtestatumad tööd, mõista paremini, kelle jaoks me oleme ja milleks me midagi teeme. Ma olen ääretult tänulik teile seni teie poolt tehtud töö eest, sest eesmärk on ju lõpuks selle pildi väärtust ajast tõsta. Mona Lisa muide kindlustati 1972. aastal 100 miljonile dollarile, mis tänases vääringus on 650 miljonit dollarit ehk kuskil 591,3 miljonit eurot. Ma ei soovi loomulikult öelda seda, et me peaks Eestist maalitavalt pilti kuidagi rahalisse vääringusse ümber panema. Pigem sooviksin, et lõpuks saaksime kõik sellest pildist uhkust tunda. Aitäh! Aitäh, Sven! Ole hea, võta istet siin ja mõned küsimused siia juurde. Ehkki ma arvan, et see sinu ettekanne oli mõnes mõttes tervikteos. Nii nagu posti ja asutused väljastavad, kus on mark ja ümbrik ja tempel ja kõik korraga olemas ja mida sa seal ikka küsid, aga mõned repliigid ja küsimused siiski on. Ja ma arvan, et see kujund Mona Lisa näol on erakordselt sobiv. Mina käisin seda maali vaatamas Luuvris selle aasta kevadel ja nägin ühte väga huvitavat fenomeeni, mis võiks ju haakida ka Eesti riigiga, nii nagu sina, Mona Lisa, Eesti riigiga sidusid. Kui me saaks korraks selle pildi ekraanile, siis seda võiks näidata. Sa näed seda loodetavasti siit ekraanilt ka, natukene läheb sellega hetk aega. Ja palun, siin see on,
Ma ei tea, kas me saame siia ette ka, et meil ka Sveniga siin see näha oleks. Mm-hmm. See on nüüd saal, kus Mona Lisat näidatakse. Seal, ma seisin umbes selle koha peal pool tundi ja sain aru, et igal aja hetkel on umbes kolmandik saalis, kes seisab Mona Lisa poole seljaga, et jäädustada ennast koos temaga, teha selline selfie. Ja kas ei oleks tore, kui Eesti riik ja tema eelarve oleks midagi, millega sa tahaks teha selfie? Et selles mõttes väga hea kujund ja tõepoolest elu sellisena, nagu ta seal on, võiks saada ka meie enda nii-öelda targemas korralduses sellise vormi, et me kellegile pakume sellist elamust. Ja. Ei oleks paha plaan, eks ju. Nii, mõned küsimused. Inimesed on tulnud siia workshopi. Aitäh kõigile, kes on siin küsimusi esitanud ja kõigepealt ära võtta isiklikult palun. Öeldakse siin, et on väga hea ja inimlik kõne. Kuidas saada riigi aparaati inimlikumaks, on küsimus tegelikult suur, sest see viitab korraga nii sellele, mis on jällegi inimesed, ehk see seltskond, see ühtsus, kes seda riiki teostab, aga mulle tundub, et selles sõnas riigi aparaat on sees ka see sama eelarve. Et mis sinu arvates tuleb teha selle jaoks, et see muutuks paindlikumaks, inimnäolisemaks? Oh, siin on nii palju dimensioone. Et kindlasti see sama lihtsustamine, millest ma ka enda ettekandes rääkisin, et üsna raske on sellisest bürokraatlikust keelest aru saada, eriti kui sa oled väljaspool riigisektorit. Väga raske on saada aru eelarvepoliitikast, kui sa oled väljaspool rahandusministeerium. Tundub, et räägitakse ainult mingist eelarve tasakaalust, aga mis see üldse tähendab või miks see üldse oluline on. Et siin ma arvan, see sama lihtsustamine ja selgitustöö on kindlasti määravad. Aga inimnäolisus riigisüsteemi sees, ma arvan, et üks oluline dimensioon on ka juhtimine ja juhtimiskvaliteet. Ma arvan, et sellele tuleb pöörata eraldi tähelepanu, selleks, et iga inimene tunneks, kus ta selles masinavärgis on, miks ta seal on, mis on see suurem eesmärk, mida ta kannab. Ma arvan, juhtimiskvaliteet on kindlasti asi, mis sellele kaasa aitaks. Mm-hmm. Kuidas sa tunned isiklikult, kas tere vaev tasub ennast ära? Ehk kas see kuidagi juba vaatab sulle praegu otsa, et see kõik ei jääks pelgalt pildiks seinal? Kas seisad selle eest selle küsimuse lisandust? Ma ei saa aru täpselt, aga ikkagi põhiliselt võib-olla see, et kas see juba kuidagi läheb sinu pilgu jaoks õiges suunas? See küsimus natukene, et kas see tasub ennast ära, võib viidata sellele ette ära suremise hirmule, millest ma rääkisin, et tegelikult see tundub üsna üüratu selline mõtte muutus. Sellega on kaasanud väga palju sellist tehnilist müra, mis on olnud igapäev ilmselt paljude jaoks siit saalist. Need väljakutsed on olnud väga suured ja nendes tingimustes võib see üldine eesmärk üsna kergesti silmist kaduda. Ja ma selles mõttes olen kindlasti optimistlik, et kui me oleme sellised õhumullid ja ebatasasused ära lihvinud teatud aja jooksul, siis tegelikult on võimalik see suur pilt uuesti silme ette manada ja selle nimel tööd hakata tegema, et sellest ka päriselt kasu tekiks. Ja sellele viitas ka Veiko oma kõnes. Ja Veiko küsimus tegi pinnalt ja temaga räägitud juttude pinnalt. Kas või õeti, milline on see muudatus ühiskonnas, mida tere ootab, et hakata nagu tööle võimalikult efektiivselt, et saavutada nagu see oma võimaluste nagu parim amplituud? Et mis muutust oleks ühiskonnas selle jaoks vaja? Muutust ühiskonnas, seda on väga raske öelda, et mina rääkisin pigem sellest, et eelarvepoliitika valdkonnas poliitika peaksid ise aru saama muutustest ühiskonnas, mitte muutused ühiskonnas ei ole, või mitte, et see peaks vastupidi toimuma, et ühiskond on meil tere jaoks vaja, eks, et see on ikka pigem vastupidi. Et see sama töö mõtestamine, kuigi ta võib kõlada sellise abstraktse mõistena, seda tuleks ilmselt pikalt lahti selgitada.
siis see töö mõtestamine lõpuks peaks kanduma igasse kihti ühiskonnas, iga inimeseni. Kas ta puha millisel tasandil, siis kas siis läbi ministeeriumide või kohalik omavalitsuste, kui me sinna kunagi jõuame. Aga ütleme, hästi selles mõttes laiad ja raskesti vastatavad küsimused paari sõnaga, aga tere ei ole kindlasti asi iseneses. Nagu ma kirjeldasin, siis need valdkonnapoliitikad peaksid... Okei, ma pööran teisipidi siis, et mis nähtus ühiskonnas, mis on levinud, ja me teame, et on ühiskonnas levinud nähtused, mis ütleme, et kas ehitavad, mis lammutavad, eks nad on erinevate nagu märkidega, et mis nähtus ühiskonnas on see, mis võib-olla takistab seda tere hästi toimima hakkamist? No ma arvan, selles mõttes ma olen Veikoga nõus, et kooskõla sellise valija, poliitiku ja ametnikkonna vahel on see kõige suurem väljakutse, mis tuleb lahendada. Et valijad annavad oma hääle kord 4 aasta jooksul ja siis asjad juhtuvad 4 aasta jooksul sõltuvalt sellest, kes on võimul ja sõltuvalt sellest, kui hästi või halvasti suudab ametnikkond siis selgitada olemasolevat paradigmat, kui nii võib öelda. Et ka selle aastal nägime seda ju, kuidas võimule tulid uued inimesed ja aru saamised riigi toimimisest on mõneti erinevad erakondade vahel. Üldse mitte klassifitseerides erakondi halbadeks või headeks, lihtsalt valitsemiskogemus on erinev ja ka juba selle pinnalt tekib raskusi selgitamaks. Need nägemused võivad olla väga erinevad. Ja tegelikult läheb pikka aega enne, kui see nägemused ja see infoväli ühtlustub, ja jääb loota, et seda tehtud tööd siis selle käigus ära ei lõhuta. Mulle tundub, et nii ettekandes ja mõnes mõttes Veiko ju ka rääkis ka sellest samast kuidagi teise nurga alt, et kogu see protsess juba on olnud väga suur selline õppimisprotsess samamoodi. Mis võib-olla sinu jaoks on olnud asjad, mis on saanud tere käigus selgeks? Noh, ütleme näiteks Eesti riigi kohta, Eesti riigi toimimise kohta. Kõik on kõigega seotud. Võib-olla on see, mis on kõige rohkem selgemaks saanud, et ei ole asju tegelikult iseeneses. Õigemini võiks öelda, et on olnud asjad iseeneses ja see tere projekt mõneti püüab ka seda murda. Nii et see on võib-olla kõige suurem teadvustumine minu jaoks. Lausa 25 inimest siin saalis, kirjutaja 26 ja mina 27 tahab, et sa vastaks sellisele küsimusele. Songime vaid kulukärbetes ja maksumuudatustes, aga millised võiksid olla uuenduslikud tuluallikad? Uuenduslikud tuluallikad. Nende uuenduslike tuluallikate otsimisega tegeleb Rahandusministeerium 2 korda aastas, täpsemalt öeldes aprillikuus ja septembrikuus, kui tehakse riigieelarvet. Ja uskuge mind, et viimuse 10 aasta jooksul on vaadatud iga kivi alle ja kivi peale, et need uuenduslike tuluallikaid leida. Ja on kindlasti ka leitud. Valdavalt taandub see kas riigiosalusega ettevõtete dividendi peale või CO2 kvoodi müügi peale või millegi sarnase peale. Aga tuleb aru saada, et püsivaid tuluallikaid liiga palju ei ole. Ei ole sellised tuluallikaid, millest on võimalik püsikulusid katta. Ja ütleme, maksusüsteem on kindlasti selleks eesmärgiks loodudki, et rikkust riigis ümber jagada, et pakkuda riigi poolt seda minimaalset paketti vähemalt, mida ühiskond vajab. Et selles mõttes raske on midagi innovaatilist nagu välja pakkuda. Kas see tähendab seda, et see, mida peaminister on siin välja kuulutanud ja mida natukene niimoodi servast kusagilt on võetud, et peame nüüd seda maksudebatti? Ja ma saan aru, et see küsimus võib olla natukene ebamugavalt poliitiline, aga siiski, et kas Eesti vajaks sellisel juhul või kas see maksudebatt tegelikult sisulistes raamides on üldse võimalik? Või on see ikkagi nagu mõnes mõttes mingi ühe või teise seni kehtestamata maksu lihtsalt legaliseerimiskampaania? Et see maksudebatt ei ole ju selles mõttes midagi uut, et mõni aasta tagasi oli see igapäevane tegevus, lihtsalt vahepealselt võib-olla veidi üle vindi keeramised on selle kalevi alla pannud selle debatti. Ja selles mõttes jah, on igati loogiline, et riigis maksudebatt toimib. Eestis ta kahjuks on olnud peamiselt selline, et kust saada lisatuluallikaid.
siis eks ütleme, punased jooned tõmmatakse valimiste ajal maha, kui istutakse koalitsiooni leppe arutamiseks laua taha, siis tegelikult leitakse ainult pool puhtaid lahendusi, sest puhast lahenduste vastu ollakse ennast juba valimistel vastandatud. Ja siis tekivad sellised väikesed uued maksud ja igasugused imeliku nimega maksud. Aga mis Eesti debatist võib-olla on puudu olnud, on see, et kuidas me võiks olemasoleva maksukoormuse sees maksukoormust ümber mängida või makse ümber mängida selliselt, et see toetaks paremini majanduskasvu, oleks, ma ei tea, püsivam üle majandustsüklite. Et maksusüsteemi üle arutades on nii palju erinevaid probleemkohti ja võimalusi, kuidas seda teha, ilma et see taanduks ainult sellele, et millist maksu tõsta või millised uusi makse kehtestada. Aga paraku, kui meil on soov nii-öelda ühiskonnas kas siis rohkem tulusid ümber jagada või suurendada teatud püsikulusid, siis ega nagu liiga palju paremaid võimalusi, kui ajas kaasas käivad maksulaekumised ei ole. Mm-hmm. Tere 2020 on sinu selja taha ja siia lavale suurelt kirjutatud. Kirjelda sinu jaoks õnnestunud nii-öelda kõnekokkuvõtet, mille sa kirjutaksid Tere 2040 ürituse tarbeks. Noh, 20 aastat vanem mees. Võib-olla Luuvris uuesti käinud vahepeal korra ja veel kusagil Müncheni siis pinoteegis ja maalisaalis ja nii edasi, et mis 2040 võiks olla juhtunud Tere raames? No ma võiks korrata oma ettekande viimased, ma ei tea, 4 lauset võib-olla, me ei hakkaks seda tegema, aga põhimõtteliselt, mis sa ootad, et ma oma visiooni jutule räägiks uue visiooni veel peale. Oleks veel paksamaks. Ma loodaks, et see minu kirjeldatud visioon vähemalt eelarve poliitika raames on ellu jõudnud. Võib-olla midagi ka sellest subjektiivsest visioonist Eesti kohta, mis tegelikult lõpuks on eesmärk. Eesmärk ei ole ju raam, eesmärk on, et see raame pilt on koos ja pilt on ilus. Et ma siis loodaks, et see pilt vastaks minu ja võimalikult paljud inimeste ootustele. Okei, ma küsin siis teist pidi, et 2040, kui me täna siin avades saime rõõmustada selle üle, et Eesti on esimene, kes seda teeb, kui palju Euroopa riike samamoodi oma eelarvet kokku paneb? Et aastaks 2040 või? Või, nii tark ma küll ei ole. Et ma seda oskaks prognoosida, seda ma kaoks ei tea. Peale meie Läti veel teeb seda sellest? Et... No Läti kindlasti, jah. Suur tänu sulle. Suur tänu. Ole hea. Okay.